Hola. Hola y bienvenidos a la clase dos. Clase dos de Español. Bienvenidos. 'Dach chi'n barod i ddysgu mwy o Sbaeneg? Ffwrdd â ni! Me gustaría inventar un país contigo Para que las palabras como patria o porvenir Bandera, nación, frontera, raza o destino Tuvieran algún sentido para mí Y que limite al este con mil amigos Al sur con tus pasiones y al oeste con el mar Al norte con los secretos que nunca te digo Para gobernarlos de cerca si los quieres conquistar. Felly, 'dach chi'n cofio hola? Hola. Soy Marian. Soy del norte de Gales. 'Dach chi'n cofio? 'Dach chi'n cofio sut i ateb y cwestiwn? ¿Cómo te llamas? Soy a'r enw. ¿De dónde sos? Soy de a'r enw'r lle neu'r wlad. Da iawn. Pan dwi'n gofyn cwestiwn i chi, triwch ddeud yr ateb yn uchal. Dim yn 'ych pen, ond i ddeud o. Yy dim ots pwy sydd o'ch cwmpas chi yn gwrando. Mae o yn ymarfer gwych i ddeud petha mewn llais yym uchal. Wel, hoy, hoy, quiero aprender español. Quiero aprender español. Efo chi. Be' 'dan ni'n mynd i neud heddiw? Wel, beth am ddefnyddio quiero efo mwy o betha? 'Dach chi'n cofio ar ddiwedd y sesiwn ddoe, o'n i isio rhywbeth. Un té. Quiero un té. Dwi isio te. Ia? Quiero un té. Un té. 'Dach chi'n glywed bod y ty yn feddal hefyd? Dim te, ond te. Bron fatha dy. Ia? Un te. Un te. Triwch chi, triwch chi feddalu'r te i de. De. Otra vez, eto. De. Un té. Un té. Dwi isio te. Quiero un té. Ella bo' chi'm yn licio te a bo' chi isio coffi. Coffi yn Sbaeneg ydi café. Café. Un café. A chi? Un café. Dwi isio coffi. Quiero un café. Rŵan, 'dan ni'n eitha fussy dwi'n meddwl, dydan, efo'n tes a'n coffis, a 'dan ni isio yn union hyn a hyn o lefrith a hyn a hyn o siwgwr. Felly, beth am ddysgu'r geiria' am llefrith a siwgwr? Yym, beth am ddysgu efo llefrith a heb llefrith i ddechra? Rŵan, llefrith yn Sbaeneg ydi leche. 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 Triwch chi. Leche. Efo llefrith, con leche. Con leche. Con leche. Ma' nawn ni adio petha at 'i gilydd. Panad o de efo llefrith. Un té con leche. A chi? Un té con leche. Beth am ddeud yr frawddeg i gyd? Dwi isio te efo llefrith. Quiero un té con leche. Da iawn. Beth am goffi efo llefrith? Quiero Un café con leche. Quiero un café con leche. Triwch chi. Quiero un café con leche. Gwaeddwch ar y person sy'n y gegin. Quiero un café con leche. Quiero un café con leche. Muy bien. Heb lefrith. Sin leche. Sin leche. Sin leche. A chi? Sin leche. Coffi heb lefrith. Un café sin leche. Dw isio coffi heb lefrith. Quiero un café sin leche. Te heb lefrith. Un té efo ty feddal. Un té sin leche. Dw isio panad o de heb lefrith. Quiero un té sin leche. Otra vez, eto. Quiero un té sin leche. Muy bien. Con leche, sin leche. Siwgwr yn Sbaeneg ydi azúcar. Azúcar. Mae werth nodi yma ma' bod yn nifer o ranne yn Sbaen, bysan nw'n deud azúcar. Azúcar. Ie, ma'r zed a'r cy weithie yn gneud sŵn th yy mewn llawer o ranna o Sbaen. Dewiswch chi pa ynganiad ydi gora gennych chi, azúcar neu aswgar. Azúcar. Efo siwgwr. Con azúcar. Con azúcar. Heb siwgwr. Sin azúcar. Sin azúcar. Triwch chi. Sin azúcar. Rŵan, meddyliwch chi ŵan, sud fath o banad 'dach chi isio? Ydach chi isio coffi? Ydach chi isio te? Ydach chi isio siwgwr? Ac ydach chi isio llefrith? A deudwch wrtha i, neu deudwch wrth y person sydd yn yr un stafell â chi, neu'r person sy wrthi'n gneud panad yn y gegin, neu'r ci neu'r gath, rywun sy'n gwrando. Er enghraifft, quiero un té con leche sin azúcar. Dyna be' dwi isio. Quiero un té con leche sin azúcar. Be' 'dach chi isio? Pa fath o banad 'dach chi isio? Muy bien. Wan, be' am gynnig panad i rywun arall? I neud hynny, 'dan ni isio troi'r ferf i ofyn cwestiwn. Ma' 'na ddwy ffor o neud hyn eto yn dibynnu os 'dach chi isio dysgu yy Sbaeneg fwy y Wladfa, a'r Ariannin, neu Sbaeneg Sbaen. Mi 'nai roi y ddau i chi. ¿Quieres? ¿Quieres? Wyt ti isio? ¿Quieres? Triwch o. ¿Quieres? ¿Quieres? Nawn ni ddefnyddio fo mewn cwestiwn llawn. ¿Quieres un té? ¿Quieres un té? Triwch chi. ¿Quieres un té? ¿Quieres? Yn Sbaen bysan nw'n deud quieres. Felly ma'n debyg iawn, ond dipyn bach wahanol. Quieres. ¿Quieres un té? ¿Quieres un té? Oce. Peidiwch â phoeni os 'dach chi'n drysu neu'n dewis un ag yn dewis gair arall o'r ardal arall. Ma' pawb yn dallt 'i gilydd yn ddigon da. Felly peidiwch â phoeni am hynny. ¿Quieres? Beth am ofyn, ti isio coffi? ¿Quieres un café? ¿Quieres un café? Muy bien. Beth am ofyn, wyt ti isio llefrith? 'Dach chi'n cofio? ¿Quieres leche? ¿Quieres leche? A siwgwr? ¿Quieres azúcar? ¿Quieres azúcar? Wan, sut 'dan ni'n mynd i atab yr cwestiyna yma i gyd yn deud oes neu nag oes? I ddeud oes neu ia yn Sbaeneg, 'dan ni'n deud sí. Sí. Ac i ddeud na, 'dan ni'n deud No. No. 'Dach chi'n medru, wrth gwrs, deud no gracias. Dim diolch, ynde, i fod tipyn bach mwy polate. No gracias. Oce, mae gen i dri cwestiwn arall i chi, a dwi'n meddwl newch chi ddyfalu'r geirfa wrth i mi ddangos yr, yr ddiod i chi. Dwi eisiau chi ddeud si, neu no gracias, neu os 'dach chi'n medru ymhelaethu a deud y frawddeg llawn, si, quiero, be' bynnag dwi'n mynd i ddangos i chi, neu no gracias, no quiero, beth bynnag dwi ddangos i chi. Os 'dach chi'n teimlo yn hyderus. Os 'dach chi ddim, jyst sticiwch i si neu no gracias. Byddwch chi'n gweld be' dwi'n feddwl wrth ddangos yr diod i chi. Oce? Felly, y cwestiwn nesa i chi ydi ¿Quieres vino? ¿Quieres vino? Be' 'dach chi'n mynd i ddeud i hynna? Dibynnu pa noson ydi. Neu pan faint o gloch ydi. Si? Quiero vino? Neu no gracias. No quiero vino. ¿Quieres agua? Agua. ¿Quieres agua? Si, quiero agua, neu no. No quiero agua. No gracias. Uno mas. Un arall. Uno mas. ¿Quieres zumo? ¿Quieres zumo? ¿Quieres zumo? Sí, quiero zumo. No, gracias. No quiero zumo. Muy bien. Gracias am fod yma efo fi eto heddiw. A hasta mañana. Hasta mañana. Ciao. Me encantaría que nuestro país tuviera un arsenal.